Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente riba e dia bunita aki. Uno cu por ta riba e mundo aki, ki momento di dia cu por ta, Dios bendiciona bo ricamente. Dios t'ey, no sinti bo so, no sinti bo desespera, Dios t'ey. Hay bo curason p'e y laga e otro consolador cual ta e Spiritu Santo. Jesus a bisa den su palabra, Ta cumbini bosan pa mi bay. Pasobra ora mi bai, mi por manda un otro Konsoladó ku lo ta ku bosnan i lo ta den bosnan, papiando di Spiritu Santu ku lo bin biba den nos. Dios, Dios Spiritu Santu lo biba den nos. Anto e ta e speransa ku nos tin, e ta yena nos, e ta kambia nos. Dios menshoná bo rikamente, sigui perseverá, sigui bai dilanti, nunka desesperá. Tin hende ta desesperá i kita nan bida. No hasiel, pasobra despues di morto tin bida. Ma si bo kita bo bida, bo ta bai fièrnu, bo ta bai pèrdí mas dolor, mas tristesa, mas desesperashon ainda. Den Kristu tin speransa. Dios si benshoná bo rikamente. Nos ta ban sigui awe ku nos estudio di Evangelionan. Nos ta na Lukas diesinku. Nos ta bista wak over di e yu pródigo. Nos ta ban terminé awe. Nos ta ban toka un alabansa i despues bin bèk ku bo den e Palabra di Señor. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. Jesús siempre vivirá. Jesús, Jesús siempre vivirá. Jesús, mi Jesús siempre vivirá. Lokual ku ta hasi evangelio poderoso ta ku nos Kristu a resusitá, nos Dios ta bibu. Si bo wak tur otro diosnan ku otro religionnan tin, nan dios a muri i no a resusitá. Pero nos Dios sí a muri i el a resusitá pasobra e ta Dios. Dios benshoná bo rikamente. Nos ta sigui ku Lukas diesinku versíkulo diesshete. Nos último programa nos a papia over e yu pródigo, pero nos no a kab'é. E yu kaminda el a e tata e parábola di e yu pródigo kaminda e tata tin dos yu hòmber i esun mas chikí a bisa tata nami tur mi herensia. El a tuma su herensia anto el a bai leu kaminda no tin yu hende pa bis'é nada. El a tin amigu, el a fiesta, el a biba el a biba un bida pèrdí. Bo por rekonosé ku ta e mucha hòmber nèchi lantá den kas di su tata ei. Anto ora tur kos a kaba lag'el, amigunan a bai lag'el, so tantu bo tin tantu bo ta bal. E ora ei nan a duna un trabou di kuida porko. Anto hudiu ku porko no ta bai huntu, so hudiunan no ta tin maki e tempu e bou di lei tin bestia impuru, i porko ta un bestia impuru. Tantu hudiunan di e tempu ayá i adventistanan awendia no ta dil ku porko, pero nan nan manda bai kuida porko. I mas tristu ainda ta e tabata deseá di kome e kuminda di porko, anto einan el a bin bei. Ban hasi un orashon i nos ta ban sigui einan. Dios Tata, bo ta grandi i maraviyoso i poderoso, Señor. Den bo presensia nos ta kontinuá, Señor. Ke privilegio grandi aki ku bo a duna nos, ku nos por drenta e kasnan ku bo palabra, ku bo bendishon. Abo bai tokando kada bida, Señor. Bo palabra sali laga e ta alimento pa e kurasonnan, Señor, pa kada un por sinti bo presensia i kadenanan wòrdu kibrá, Dios mio. Bidanan wòrdu libertá, enfermedatnan bai i pas drenta den e bidanan. Dios bendishoná kada un ku ta skucha. Habri nan wowonan, Dios mio, pa risibi bo palabra i abo toka Spiritu Santu di manera speshal, mi ta roga bo, Dios, den nòmber di Hesus. Amen. Lukas diesinku, diesshete, El a bin bei. Ma ora ku el a bin bei, den ki situashon e tabata? El a bisa, Kuantu trahadó kontratá di mi tata tin pan na abundansia, anto ami akinan ta muri di hamber? E hóben aki ku a kai asina abou a bin bei. Tin ta haña chèns di lanta bèk, otro nò. Tin ta muri promé, tin ta asina dip ku anke Dios, tur kaso pa Dios ta mesun fásil, pero asina dip ku nan por lanta bèk. El a bin bei, el a reflekshoná, e di, Haló, dikon mi ta biba e bida akí? Den kas di mi tata tin yen trahadó, diesocho ke ta bisa. Lo mi lanta i bai serka mi tata. Lo mi lanta. Dios ya hasi obra pa bo un bia den bo bida. E ta papia di un hende deskariá. Dios, ta abo tin ku lanta, ta abo tin ku bin bèk. Abo ku ta aserka Señor a bira lomba p'e. Abo tin ku lanta, abo tin tuma desishon di lanta awe i bai bèk serka bo Tata ku ta warda bo. I bai serka mi tata i lo mi bis'é, Tata, Mi a peka kontra shelu i den bo bista. Bo tin ku rekonosé abo ku a bandoná Señor ku bo ta den e kondishon ei pa bo desishon. Sí, pero den iglesia tin hende tal, tin hende asina. No, no, no. Bo tur den ningun iglesia perfekto. Hesus a tin un Judas huntu kuné. Ya. Dus, no ta esei ta e motibu di bo deskario. E desishon ku abo a tuma pa bai bandoná Dios. Dios no hasi bo nada. Dus, no hustifiká bo situashon kahí. Rekonosé kiko tin ku pasa pa bo bin bei i lanta i bin bèk serka Señor. Diesnuebe. Mi no ta digno mas pa wòrdu yamá bo yu. Rekonosé bo situashon. Rekonosé bo fayo. Hasi mi manera un di bo trahadónan kontratá. No solamente el a pens'é, pero el a lanta tambe, versíkulo binti. I el a lanta i a bai serka su tata. Ma ora ku e tabata leu ainda, su tata a mir'é i a sinti kompashon p'e, i a kore bai bras'é i sunch'é. El a pensa ku por ta su tata lo bin reproch'é tantu kos, pero su tata fe di el a bai tabata ward'é i a bras'é, a sunch'é. E holó stinki ki ta hole no ta problema, amor a tapa tur kos. Tata bras'é, sunchi su yu. 21. I e yu a bis'é, Tata, mi a peka kontra shelu i den bo bista. Mi no ta digno mas pa wòrdu yamá bo yu. El a humeyá su mes, el a rekonosé su falta, e a faya, no ta su tata. Ma e tata a bisa su esklabonan, Purba trese e paña di mas mihó i pon'é na su kurpa, i pone un renchi na su man. Purba trese? Sí. Pura. Pura trese. Ah. Pura trese e paña di mas mihó i pone na su kurpa, i pone un renchi na su man i sandalia na su pia. I trese e bisé gòrdá, mat'é i laga nos kome i fiesta. Amèn. Su tata bo tin un fiesta grandi pa su yu. E paña di mas bonito ku el ta tin pasobra e lokual ku mucha bin kuné. Aninga ta papia di outoridat, el a haña outoridat atrobe. Si bo bandoná Dios, bo ta pèrdè tur bo outoridat den mundu spiritual. I renchi ta papia di outoridat. Ya renchi un renchi ku ta si bo a e renchi ei ta seya leinan. Anto na ta tin un bisé ku tata fe di el a bai tata kria e bisé ei gòrd'é pa warda pa dia e bin bèk. Na 24 ta bisa algu masha importante i grandi. Pasobra e yu di mi aki tabata morto i a bolbe biba. E tabata pèrdí i a wòrdu hañá. I nan a kuminsá fiesta. Nan a kuminsá fiesta, nan a kuminsá bira kontentu. Asina ta ora un pekador bini na Señor, asina ta ora un ku ta konosé Señor bin bèk serka Señor. Tin fiesta den shelu, iglesianan aki na tera ta kontentu. Yu hende reprochá bo nada. Si bo a deskariá i bin bèk, un hende reprochá bo un kos, ta un yu di diabel ku ta den iglesia esei ta. Pasobra nos ta kontentu ku bo a bin bèk na Señor. 25. Awor, su yu mayó tabata na kunuku. I ora ku el a bin i tabata aserká e kas, el a tende muzik i bailamentu. I el a yama un di e sirbidónan serka serka dje i a puntr'é kiko e kosnan aki ta nifiká. I esaki a bis'é, Bo ruman a bin, i bo tata a mata e bis'é gòrdá pasobra el a hañ'é bèk sano i salbo. Ma e yu mayó a rabia i no kier a drenta, i su tata a sali i a rog'é pa drenta. Ma el a kontestá i a bisa su tata, Mira, mi a sirbí bo pa asina tantu aña, i nunka mi a keda sin obedesé un òrdu di bo, i tòg nunka bo a duna mi un un yu di kabritu pa mi fiesta ku pa mi fiesta ku mi amigunan. Ma ora ku e yu hòmber di bo aki a bin, kende a malgastá bo plaka ku prostituta, bo a mata e bis'é gòrdá p'e. I el a bis'é, Mi yu, abo tabata semper serka mi, i tur loke mi tin ta di bo. Ma nos mester a fiesta i regosihá, pasobra e ruman hòmber di bo aki tabata morto i el a bolbe biba, i e tabata pèrdí i a wòrdu hañá. Amen bo ta mira kinan e yu hòmber mas grandi en bes ta kontentu. Tin hende den iglesia no. Tin años den iglesia nan bai dilanti nan bai patras. Anto unda bin djatras i nan pasa na kaminda bai nan ta rabia tambe bira yalurs. E ta bisa mi ta semper saka bo bo no a duna mi nada. No ta kuadra pasobra ora yu mas chikí a pidi herensia beibel ta bisa el a repartí herensia. Pues e yu grandi tambe a haña su parti. E a skohe pa biba un bida sober por ta di pichiri ya. Pero Bijbel ta bisa el a haña su parti. Dus esei no ta kuadra. En bes di ta kontentu ku su ruman a bin bèk, i ta lokual ku ta pasa tin bia tambe den iglesia di Señor. En bes di ta kontentu ku su ruman a bin bèk, e ta yarlurs, ma bon, ta kon el a bin bèk, ta kon a dun'é, ya kaba no dun'é chèns pa hasi tal kos, kon? Nos ta kontentu ku e tabata pèrdí i el a wòrdu hañá. Ban wak un otro tema den Lukas dieseis, e parábola di e mayordomo infiel. Lukas dieseis, versíkulo unu, nos ta salta bai den un otro tema aki. I tambe el a bisa su disipelnan, Tabatin un hòmber riku ku tabata tin un mayordomo. I di esei nan a bis'é ku e tabata malgastá su propiedatnan. I el a yam'é i a bis'é, Ta kiko e kos aki ku mi ta tende di bo? Tuna kuenta di bo mayordomia, pasobra bo no por ta mayordomo mas. I e mayordomo a bisa den su mes, Kiko lo mi hasi? Pasobra mi shon a kita mi mayordomia for di mi. Esakinan ta hendenan tambe ami ta konsiderá den iglesia. ku nan ta balorá nan posishon mas ku nan fidelidat, ku nan integridat. Nan ta nan ta apresiá e posishon, nan ta hasi e posishon asina tantu. Nan ta mira e posishon komo un un posishon den kua bo por ta di bendishon pa otronan. Nan ta mira e posishon komo e posishon en si. Ey, mi ta grandi, mi ta haltu. No, e posishon den iglesia no ta p'esei, no ta pa bo sinti bo grandi. Kada posishon ku bo haña ta pa sirbi otronan. Pero tin hende ekibokadamente, nan ta obrero laiko, despues nan a bira lisensiado, despues nan a bira reverendo, despues nan a bira presbítero, despues nan a bira reverendo, etsetera, supervisor. Nan ta mira e posishon komo un kresementu. Bo por kompará esei ku e bida sekular di trabou, kaminda bo ta krese den posishon. I ainda esei tambe na trabou ora bo krese den posishon pasobra bo a presta, pero bo posishon no ta posishon en si, ta pa bo por laga e trabou kana i yuda otronan realisá nan trabou. Asina tambe den iglesia, e posishon ku bo a di pastor òf presbítero òf supervisor òf liderazgo den iglesia ta pa bo benefisiá otronan, bo ta bendishon pa otronan, bo ta porta pa otronan. Pero e mayordomo aki a gara na e posishon i no a a pèrdè e esensia dikon e ta mayordomo. Wak e ta bisa kinan? Mi sa, E mayordomo a bisa den su mes, Kiko lo mi hasi? Pasobra mi shon ta kita mi mayordomia for di mi. Pa koba tera mi no tin basta forsa, pa pidi limosna mi tin bèrgwensa. Mi sa kiko lo mi hasi. Ora mi puesto di mayordomia wòrdu kitá for di mi, nan risibí mi den nan kasnan. I el a manda yama kada un di e debedónan di su shon, i el a bisa esun promé, Kuantu bo debe mi shon? I el a kontestá, Shen midí di zeta. I el a bis'é, Kohe bo papel di debe i sinta lihé skirbí sinkuenta. I e ora ei el a bisa esun di di dos, I kuantu abo ta debe? I el a kontestá, Shen midí di trigo. El a bis'é, Kohe bo papel di debe i skirbi ochenta. Amen. Hendenan ta papia trobe di e pueblo di Dios, iglesia di Señor, ku ta preferá hasi inhustisia, ta preferá gana fabor di hendenan basta den benefisio for di esei, basta nan wòrdu apsetá. Esaki nan ta hendenan falsu, hendenan hipókrita, hendenan ku ta bende hustisia di Dios. Versíkulo ocho. I e shon a gaba e mayordomo inhustu, pasobra el a traha ku astusia. Pasobra e yunan di e siglo aki ta mas astuto relashoná ku nan mes sorto ku e yunan di lus. I mi ta bisa boso, gana amigu pa boso mes pa medio di e rikesia di inhustisia, pa ora esei faya, nan risibí boso den e habitashon eterno. Esun ku ta fiel den un kos masha chikitu, e ta fiel tambe den hopi. I esun ku ta inhustu den un kos masha chikitu, ta inhustu tambe den hopi. Prome momento ku bo kuminsá falta bo integridat, e ta kuminsá ku algu chikitu, ya. Anto ta sigui bai. Si bo trahando kajera por ehempel un kaminda, ni un depchi bo no tin mag di bai kuné. A sobra sèn den sèn di mas, no tuma e dies dòler ei pa bo. Asina bo integridat ta kuminsá wòrdu afektá, bo honestidat, ya. Ta p'esei bo mester mantené bo mes fiel te na e sèn mas chikitu. So una bes bo pasa e grens ei, bo ta sigui hasi kosnan di deshonesto asina. Djesun. Si boso anto no tabata fiel den e uso di rikesa inhustu, ken lo konfia boso ku e berdadero rikesa? I si boso no tabata fiel den e uso di loke ta di otro hende, ken lo duna boso loke ta di boso mes? Ningun sirbidó no por sirbi dos shon, pasobra òf e lo odia esun i stima e otro, òf e lo ta leal na esun i despresiá e otro. Boso no por sirbi Dios i rikesa. Amen, bo no por sirbi dos shon. Tin hende tin hende tin difikultat pa sirbi Dios pa motibu di sèn. Ya, nan ke men si'a, mester duna yu ofrenda, mester duna yu un diesmo. No preokupa ku esei, duna bo kurason na Señor. Bo sirbi dos shon, no stima sèn, no stima posishon, no stima material. E kon e por tei awe, mañana no tei mas. Stima Dios. E sigui bisa. Awor e fariseonan, kendenan tabata stimadó di plaka, tabata skucha tur e kosnan aki. Nan ta stimadó di plaka. Hesus ta bezig ta changa nan. I nan tabata hasi bofon di dje. I el a bisa nan, Boso ta esnan ku ta hustifiká boso mes den bista di hende, ma Dios konosé boso kurason. Pasobra loke ta di masha hopi balor pa hende ta abominabel den bista di Dios. Amén. Na spañol ta bisa, Mas Dios konosé vuestros korasones, porque loke loke los hombres tienen por sublime delante de Dios es abominacion. Ya? Tiene ta halsa cierto cosnan, e ta mas importante, pero semper bo ta con Dios ta mir'é. Ban wak un tema mas, e ley y e reino di Dios, versiculo dieseis y dieshete. E lei i e profetanan a wòrdu proklamá te na Juan. For di e tempu ei e evangelio di e Reino di Dios ta wòrdu prediká, i tur hende ta fòrsa drenta den dje. Ma ta hasi mas difísil pa shelu i tera pasa ku pa un tilde di e lei faya. Amèn. E lei i e profetanan te na Juan. Juan Bautista e último profeta di e Tèstamènt Bieu, di boi lei. Ya Juan ta den Tèstamènt Nobo, pero Juan su periodo ta un periodo bou di lei, no ta tin grasia ainda. I Juan ta e último profeta. I Juan a anunsiá un kambio ku lo bai bini. Ta tin e lei, e lei ta simbolisá, ta tin hopi símbolo, ta sombra di grasia, di lokual ku mester a bini. Anto Juan ta e profeta ku a kuminsá mas dirèkt di anunsiá i bisa ku e Reino di shelu a yega serka, algu nobo ta kuminsá, e evangelio. Pablo bisa Romanos unu dieseis, Ke ni bèrgwensa di e evangelio, pasobra e evangelio ta poder di Dios. Anto esaki Juan tabata anunsiá. Anto wak ke ta bisa nan? E ta bisa, I tur hende ta fòrsa, se esfuersan para entrar en el. Pasobra e camino di pa cielo ta smal, e porta smal, e camino ta smal. E ta bisa bo ta forsa pa drenta den dje. Si bo ke drenta cielo, si bo ke bai cielo, si bo ke sirbi Señor, bo tin cu haci un esfuerso. Bo tin cu haci un esfuerso pa busca Dios. Dios ta bisa, Busca mi mientras mi por wordo haña. Ya, grita na mi, mi ta cerca y busca mi y bo por, mi por, bo por, mi por wordo haña. Pues, Dios ta bisa nos ku nos tin ku forsa pa drenta den dje. E hasi e obra kaba. No bisa si Dios ke mi salbashon, e bin kaminda mi ta. Kristu Hesus a bin 33 aña riba e mundu aki pa enkontra bo. El a paga e preis pa bo. El a hasi tur kos kaba. El a paga bo debe pa bo. Ta abo tin ku lanta awor bin tuma esaki. Abo tin lanta bin apseta ku el a paga pa bo. Nos por wak un tema mas, mi sa kon e tempu ta. Amen. Nos ta kuminsá ku un tema kinan e riku i e Lázaro. Esaki ta papia di fièrnu, ku fièrnu ta real. Ban kuminsá les'el wak te kaminda nos ta yega. Awor tabatin un hòmber riku i semper e tabata bistí na púrpura i paña di lino fini, i tabata gosa di un bida di luho tur dia. I un hòmber pober ku yama Lázaro a wòrdu poní na su porta, tur na yaga, i tabatin gana di kome e garnachinan ku tabata kai for di e mesa di e hòmber riku, i asta e kachónan tabata bin lembe su yaganan. Awor a sosodé ku e hòmber pober a muri i el a wòrdu hibá dor di e angelnan den skochi di Abraham. E hòmber riku tambe a muri i a wòrdu derá. I den fièrnu el a hisa kara wak, siendo den tormento, i Abraham, i a mira Abraham djaleu, i Lázaro den su skochi. Amen. Nos mira den dos persona, ta un parábola, Lázaro, ku ta un ku ta sirbi Dios, pero e ta malu, e ta pober, anto keda un hòmber riku, ta tin tur kos, pero e no ta tin Dios den su kurason. Anto tur dos ta muri, pasobra nos tur tin ku muri un dia, sea nos bai den rapto ku Kristu Hesus, si e rapto no bin awor aki, tarda un poko, nos tur tin ku muri un dia. Anto Lázaro a muri pober, ku enfermedat, malu, pero el a bai den skochi di Abraham. Tin bida despues di morto, kontrario di lokual ku Testigu di Jehovanan ta bisa. Anto e hòmber riku, ku no a tin Kristu Hesus den su kurason, a habri su wowo i haña su mes den fièrnu. Tin bida despues di morto. Nos ta sigui den un otro programa over di e tema aki. Dios benshoná bo rikamente. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está, a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes, pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está, a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. No está, la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está, a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. No está, la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está, a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. Jesús, Jesús siempre vivirá. Jesús, mi Jesús siempre vivirá. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.